Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djarason 27 di mei aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djarason 27 di mei. E título ta Lei i Evangelio. Hesus mes a splika di manera poderoso i konsiso kiko tabata su relashon ku lei. Kiko Hesus a bisa tokante lei den Mateo 5:17? E ta bisa, No kere ku mi a bin pa abolí e lei òf e profetanan. Mi no a bin pa abolí, sino pa kumpli. Meskos ku e límitenan ku mayornan ta pone pa nan yu ta revelá loke nan ta balorá, asina e lei di Dios ta papia di su karakter i loke ta importante p'e. Dios a duna nos su lei pa protegé nos relashon kuné i ku otro, sabiendo ku su lei lo guia kada aspekto di nos bida segun nos ta krese den dje. Al fin i al kabo, ken no a sufri e konsekuensianan teribel di loke piká, violensia di lei a kousa na kada un di nos? Amor pa Hesus ta sentral den e lei. Hesus a bisa, Si boso ta stima mi, boso lo warda mi mandamentunan. Den Juan 14, 5. Ora realmente nos ta stima Hesus, naturalmente nos lo ta obligá pa warda su lei. Ora nos mira su lei klaramente, nos lo sinti obligá pa stima Hesus mas. I, aun mas importante, manteniendo semper dilanti di nos bista un vishon di e krus i Kristu su morto supsitivo na dje pa nos, ta e mihó manera pa kultivá nos amor pa Dios. Ta p'esei evangelio ta kana man den man ku lei. Es desir, maske kuantu nos ta kere den lei i e importansia di kumpli kuné, semper nos mester kòrda ku pa loke ta trata nos posishon hurídiko dilanti di Dios, lei solamente ta kondená. Nunka lei no ta pordoná, ni hustifiká, ni rekonsiliá. Al kontrario, e ta e señal kon nos mester pordoná, di kon nos mester di hustifikashon i di kon nos mester di rekonsiliashon. Ta p'esei, huntu ku lei, inkluso fundamental pa nos komprondementu di lei, tin evangelio, e morto di Kristu na nos fabor, ku ta atribuí na nos no pa medio di nos kumplimentu ku e lei, pero pa medio di fe. Nos ta lesa e siguiente versíkulonan, Romano 3, 28, tambe 4, 13 te ku 16, Galatio 2, 16, tambe 3, 13, Filipensenan 3, 9. Kiko e versíkulonan aki ta siña nos ku por yuda nos kreyentenan den warda e lei pa no bira legalista tokante esaki? E ta bisa, P'esei, nos ta yega na e konklushon ku un hende ta hustifiká pa medio di fe, sin obra di lei. Pasobra e promesa na Abraham òf na su desendensianan ku e lo bira heredero di mundu, no tabata dor di lei, ma dor di e hustisia di fe. Pasobra si ta esnan ku ta di e lei ta heredero, anto fe ta wòrdu hasí bano i e promesanan anulá. Pasobra lei ta produsí furia, ma kaminda no tin lei, no tin transgreshon tampoko. P'esei, e ta pa medio di fe, pa e por ta pa medio di grasia, pa e promesa por ta garantisá na henter e desendensianan, no solamente na esnan ku ta di lei, ma tambe na esnan ku ta di fe di Abraham, kende ta tata di nos tur. Sin embargo, sabiendo ku un hende no ta wòrdu hustifiká pa medio di e obranan di lei, ma dor di fe den Kristu Hesus, nos tambe a kere den Kristu Hesus, pa nos por wòrdu hustifiká pa medio di fe den Kristu i no pa medio di e obranan di lei. Komo ku pa medio di e obranan di lei ningun hende lo no wòrdu hustifiká. Kristu a redimí nos di e maldishon di lei, birando un maldishon pa nos pasobra ta pará skibí, Maldishoná ta tur esnan ku ta kologá na un palu. I por wòrdu hañá den dje, no teniendo un hustisia di mi mes ku ta bin for di lei, ma esun ku ta dor di fe den Kristu, e hustisia ku ta bin di Dios pa medio di fe. Kiko e versíkulonan aki ta siña nos ku por yuda nos kreyentenan den warda e lei pa no bira legalista tokante esaki? Amen, amen, ruman. Keda di chu, no a bisa algu, kada un ta un. Esaki ta sun di djarason 27 di mei, Lei i e Evangelio. M'a kumpli i m'a kaba di hasi ke parti di mi, mi ta ferwagt abo tambe ta bay hasi di bo awor, sali eyfo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin un kos ta troba bo ku no por sali, semper m'a pidi bo pa bo Like i share. I mañana mañana nos a sigui ke jeitu aki, ke jeitu di tur dia. Keda di tune paso kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor, despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.